Mir sin op Besök engelade, der Koffer steiht ald parat, do weed gesunge, gelaach, Musik gemaht un geschwaad. Ich kumme us kölschem Kulturkreis un prominente Gäss ziehe hin un bringe sich met Spass un Vürdrag en der schöne Ovend en. Ganz hätzlich wellkumme op Besök bei Klaves, Micha Hirsch. Veedel, dingem Veedel. Lala? La, la, la. La, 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 la. Met Text un allem. Veedel, dingem Veedel. Wo mi Hätz laut schläg, wo mer minge Name kennt. Veedel, en mingem Veedel, wo alles leichter geiht, weil mer Broder oder Schwester zo mir säht. Ist ja eigentlich euer heute, also eures ist es ja eigentlich, aber heute Abend auch ein bisschen meins. Ne? Also sagen wir unser. In unserem Veedel. Dankeschön. Schön. En der Genosseschaff geiht zwar de Post nit av, doch wells de ruhig un secher wonne, bes de hee nit en de Bunne, bei der Meet, die mer sich noch lieste kann. En der Genosseschaff, do bes de glöcklich dran. Jo, glöcklich dran. Die Hommage an Olli Kahn. Der nächste Song heißt Immer weiter. Dä hatt ich ävver nit för der Olli Kahn geschrevve. Do muss mer Das hatte ich mir fast gedacht. Immer weiter, schauen, wie weit's noch geht. Laufen weiter, egal ob alles steht. Und tief Luft, schauen wir fliegen. Und tief Luft, wo wir keine kriegen. Machen weiter, immer weiter. Und ich glaub daran, dass es irgendetwas gibt, das mich zurück ins Licht des Universums zieht. Bis dahin muss ich's bringen, ansonsten dieses Lied hier singen. Immer weiter, immer weiter, immer weiter, immer weiter, weiter. Ja, wor de Zylinderzeit. Nä, die Zylinderzeit kom späder. Ich han eets die Schwarzhoorzeit gehatt. Alsu dä hee, alsu su wat do. Un dann en rude Botz un e wieß Hemb un en West. Un ein Johr späder hatte de Räuber rude Botz, e wieß Hemb, en West un schwatze Hööt. Un do ben ich op de Zylinder gegange. Jo. Durch et Feuer, oh, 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 mir gonn durch et Feuer, oh, oh, oh. E bessche Mod leet vöran. Mer zeige üch, wie mer widder opstonn kann. Stemme en Stemme, Chor met Gänsehaut. Mir stonn zo unserem Name un dä singe mer laut. Doch do kanns resigniere, dann bliev doch lige. Un keiner erinnert sich an dich. Doch do wells doch liere, mem FC och Siege fiere, ne? Stonn op un zeig ding Geseech. Durch et Füür bes zom Eng vun der Welt. Zesamme durch de Höll, weil uns jo nix mih hält. Stöck för Stöck un Stein op Stein. Mit 8 habe ich das erste Mal auf der Bühne gestanden, weil, ich glaub, das war eine Firmenveranstaltung der Firma Digital. Kennt die noch jemand? Ich weiß nicht. Ja, ehrlich? Wie sah das Logo aus? Jetzt müssen wir reden, das konnte. Es waren so blaue Steinchen nebeneinander. Digital, echt, wirklich, so hieß die Firma. Und da habe ich das erste Mal aufgetreten vor Publikum und dann am 40. Geburtstag meines Onkels in Stommeln. Ja. Hey, dä hät do gewohnt. Direk nevven dem Peter vun Höhner domols. Direk die zwei han nevvenenanner gewohnt. Un jo, öm Goddes Wellen. Su hät et aangefange. Mein Onkel Heinz-Jürgen. Hirsch. Do wär ich jetz fass nit drop gekumme. Jo. E Levve lang well ich zo dir gehüre. E Levve lang, e Levve lang zo dir, ganz allein, e Levve lang wees do mich nit verliere. E Levve lang kritt uns keiner klein. E Levve lang, du, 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 du. E Levve lang. Jo, wat maach ich jetz? Alsu e bessche wat han mer jo schon gehürt. Ich maach e bessche op Deutsch, weil ich auch natürlich lange Zeit auch in Deutschland unterwegs war und hab gedacht, mal so ein bisschen noch mal die Welt sehen, noch mal ein bisschen rauskommen, würde ich schon mal ganz gern. Und es ist ja so, dass ich schon, ich sag mal, zweisprachig aufgewachsen bin. Ja. Also Deutsch und Kölsch. Und ich hab jetzt lange Zeit nur Kölsch gesungen und das war auch super, super schön und das tu ich nach wie vor gern. Ich glaub, das hoffentlich merkt man auch. Das wird auch so bleiben. Aber ich Der Sonn entgäge, der Wind wärm un hösch em Geseech. Op der Huck dat Kribbele, dat mer säht, do, do denks an mich. Un ich lauf minge Wäg un sinn för mer der Horizont. Un ich weiß, ben ich eimol eröm, dann ben ich och widder do. Wann ich gonn, dann nor öm widder ze kumme, bliev ich stonn, dann nor öm noch ens die laache ze sinn. Ich hald dich fess en all denne Leeder, en minge Dräum bes do der Protagonist. Ich kumm immer widder, weil do e Deil vun mir bes. So, dann haben wir das am nächsten Tag gespielt bei Kölner Lichter. Da war der Hans von de Bläck Fööss damals dann noch dabei, bei der Coverband. Genau, und dann stand der Jens im Publikum und hat gesagt: „Wer hat das geschrieben?“ Und dann hab ich gesagt: „Ich hab das geschrieben.“ Und dann hat er gesagt: „Da sollen wir uns treffen.“ Da hab ich gesagt: „Machst du eh nicht.“ 2 Wochen später klingelt das Telefon, hat er doch gemacht. Und so ist Hanak entstanden. Eins, zwei, drei, vier. Ich schenk dir einen Haifischzahn für ein kleines Lachen. Ich schwöre dir, kein anderer Mann, der wird das für dich machen. Ich tanze nackt im U-Bahn-Schacht und spring für dich vom Hochhausdach. Und alles nur für eine Nacht mit dir. Mit dir. La, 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 la. Und noch eins. La, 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 la. Aber ihr könnt ja den Refrain, ne? Ihr könnt den ja, ne? Ich schenk dir einen Haifischzahn. Ich schwöre dir, kein anderer Mann. Ich tanze nackt im U-Bahn-Schacht und spring für dich. Und alles nur für eine Nacht. La, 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 la. Und noch eins. La, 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 la. Vielen herzlichen Dank. Wunderschöner Abschluss. Habt ihr recht. Dankeschön. Hey! Michael Rausch! So, jetzt kommen wir rüber, ne?